Ee. Sọ ẹ. Ee, Amawu. Sikẹ mwẹ. Sikẹ mwẹ. Wẹ vbo, owẹn ne ovbi mwẹ. Iye mwẹ baba. Iye ẹre na khin. Iye mwẹ. Ha. Owa ẹre ni khin igho wẹn. Eo. Ọ ma wu. Owẹn emwi mwẹ. Ọ ma wu. Ikpọnmwẹ Osanobua, mẹ ọ biẹ ọ, iye uẹ khin. I ọtuẹn larre. Owẹn larre sikẹ mwẹ. Eo, Mister Osawaru, te I khian wa mu owa na ya ne ovbi mwẹ. I khian ghi wẹ anything, I vbe mwẹ ọmwa rhọkpa ne I khian khu mwẹ owa na rre. I ya ne ovbi mwẹ. La wowo la biẹ khu imọto ne u mu camera nọ rre odaro imọto vba rre, ne u gi ma mu picture. Owẹn larre, Amawu. Eo, wa larre. Eo. Ewo! Owẹn! Wẹ wa rre wa zẹkẹ ye na wọn owẹn. Ekhọe wẹ wegbe. Owẹn! Owẹn! U lẹ, wa lẹ khian, wa lẹ khian. Ẹghẹ imẹ. U miẹn emwi ne a na ru mwẹ. Ọnise. Emwi ne a na ru mwẹ. Ọnise na. Ka tama wẹn. Owẹn. Owẹn. Ah. Ọha ma muẹn. Orhirhi ma gbe khuo ruẹ. U na sikẹ, u na hu ẹre ye vbe imẹ wẹn. Ọnise na ni, ọnise. Kẹdẹ nẹ na gha ya igue ye ọmọ rre owẹn. Igue ye ọmọ rre owẹn. Ku wẹ ke emọ ne uwa biẹ, a rhie ya fiarria. Igue uwa ya ye ọmọ. Ọnise. Ọmọ ma wẹ, gha ma mu odo khian, ọmọ ma jere, gha gbọn na rria vbe. Arria vbe, a kẹvbe ga o. Ọmọ ma wẹ, gha ma mu odo khian, ọmọ ma jere, gha gbọn na rria vbe. Arria vbe, a kẹvbe ga o. Ọmọ ma wu, ọmọ mu odo khian, ọmọ ma jere, gha gbọn na rria vbe o. Arria vbe, a kẹvbe ga o. Ọmọ ma wu, ọmọ mu odo khian, ọmọ ma jere, gha gbọn na rria vbe. Arria vbe, a kẹvbe ga o. Nẹmwẹ. Iyo ni, ọni wa gu ẹzọ wẹ. Vbene imẹ ghi ghe vbene uwẹ ghi ya wẹ ne I ye na na mwẹ. Ọ ye mwẹ wẹ owa na, wa mu ẹkhiẹn. Wa mu ẹkhiẹn, emwi ne ọ sunu vbe ẹdẹrriọ. De te uwa egbe emwi ni ghẹ sunu. Uwa mu owa na khian nene ẹmwẹ. Igho ne ọ vbọ, u ya gba ọghe egbe. Aro ruẹ na, ọ do rhan, ya gba ọghe aro ruẹ na, ọ do rhan. Vberriọ. Ne ọ kẹ u ya rrie evbare, ọ sẹsẹ dunu sa kha. Mẹ ghi gele dẹrẹ egbe do gha ya ro na bẹghe. Ọ ma ya, ọ ma, ọ ma, ikue yọ, ikue yọ. Ọmọ ma wẹ, ọmọ mu odo khian, ọmọ ma jere, gha gbọn na rria vbe. Arria vbe, e kẹvbe ga o. Ọmọ ma wẹ, ọmọ mu wa yi. Mẹ nọ, ọvbokhan nọ. Tama mwẹ. Emwi rhọkpa, te I gie imoto uhunmwu, emwi ne uwẹ na ya dẹgu mwẹ, ọ ghi de nẹ, emwi ne I gie ọ ghi rhie rre. I khian lele ẹse evba ne I ya khama iran wẹẹ, ọ na gualọ, I dee. Ọ maa, enikaro ne ọ suẹ ye osuẹ rre vbe irẹn nẹdẹ. Baba, vbe imian ọna o. Wa họn yi. A wẹ u mu owa khian. A deghẹ I mu owa khian, de ne ọ wẹ vbọ yi? Oko, I khian wẹ iyuẹ ra? Baba, vbọzẹ, vbọzẹ, baba? Ọ gha mwẹ vbọ, deghẹ I mu owa khian. Wa vbe ghe mwẹ ghe mwẹ o. Oko, ọna da ne u dia na gbe mwẹ vbọ ra? U bẹghe nian, ọ ma ghi gba ẹnu ufeyi, ufeyi nẹ, ufeyi fẹfẹfẹ. Ne I tama ruẹ nian, I khian owa na, I na mu igho, I na mu ne I yi mose igho ọvbokhan mwẹ, ne ọ ya gba oghe mwẹ, ọ de sẹ ẹdẹ yi. Erriọ nọ, ne ọ kẹ imẹ vbe ya ẹre. Ah, baba, baba, eo, usẹ werriegbe wa rre, usẹ werriegbe wa rre o. U mu igho ni yi mose. Ọmọ ma wẹ o, ọmọ mu odo khian, ọmọ ma yere agbọn na rriavbe. Arriavbe, kẹmẹkẹ o. Ọmọ ma wẹ o, ọmọ mu odo khian, ọmọ ma yere agbọn na rriavbe. Arriavbe, kẹmẹkẹ o. Ọmọ ma wẹ o, ọmọ mu odo khian, ọmọ ma yere agbọn na rriavbe o. Arriavbe, kẹmẹkẹ o. Ọmọ ma wẹ o, ọmọ mu odo khian, ọmọ ma yere agbọn na rriavbe. Arriavbe, kẹmẹkẹ o. Eo! Otiti, wa na ru mwẹ vbenian. Wẹ ne imẹ wa mu ẹtin hia yan, Titi. Vbene I mu ẹtin yan wẹ so na de diọn vbenian, Titi. Ighẹ wẹ dẹ nẹ rẹ, a ghi na na ghi ya dọlọ mwẹ yi. Baba, baba, ọnise. A ghi ya gba oghe mwẹ nian. Ọnise, baba, I gha gba oghe ruẹ. Iye mwa, ghẹ gbe okhuo ma họn, I gha gba oghe ruẹ. Emwi hia ma, baba, ma họn ghẹ i viẹ, ghẹ i viẹ, larre na la owa. Ọnise, baba, larre, ya la owa, ma họn. Avbe arogua yi. Arogua, avbe arogua na. A ni khin. Uwa vbiẹ a? Epa dọmọ, ọbavọ. La ne emwi ne ọ yan owa mẹ. Ja, ja emwi rhọkpa. Ẹ o. I wẹ ne emwi ne ọ yan owa mẹ, iya. Mẹ ma vbe miẹn egbe vbenian na vbe agbọn ẹdẹ. Can you imagine? How long ne imẹ ghi ya do owa na, ne a na miẹn wẹẹ ọmwa ne imẹ gu do owa, te ọ ye stay ye owa na up till now? Ẹ o, I can't just understand. Ẹ o, ẹ o, ẹ o. Mẹ ma vbe miẹn egbe vbenian na ẹdẹ. Baba, epa, baba, ghẹ ọmwa ne ọ nẹ mwẹ ruẹn. Dọmọ sa. Ee, ko yọ. Baba, ko ma wẹ tie ẹmwẹ. Baba, sokpan wẹ khama mẹ wẹ uwẹ a wọ ke suki ehan. Ẹ na miẹn wẹ na wẹ baba na wẹ ma wu nian wẹ ye rre agbọn. Ha? Aro wa mẹ gu wẹ dẹ na nian, nọ yan na ni do ẹkhẹ ọre nẹ nian, wa gu mẹ mudia mwa na na. Ha? Ovbi ẹre nẹ na, come to take over our possession. Ha? Ọ kẹkẹ wa kpa owa na rre o, wa rre kpa owa na rre rhunmwuda, a ya mu caterpillar rre na do ya demolish owa na, na wẹ emwi ọvbehe yọ. Ya wẹ, wa lahọ. Ẹ o, a na khin, a ma wu na khian. Mẹ nọ, wẹ ni khin ye. So, a ma wu wẹ ma ghi rẹn mẹ a? Mẹ nọ ọvbokhan wẹ Rebecca, ẹsọ ẹre ne ọ ma biẹ ọmọ okpia ọkpa nuẹn vbe ẹghẹ nii, u na wu rrie. Levba sẹ evba, ọ na wẹ ọmọ ni wu. Mẹ nọ Rebecca, ẹsọ ẹre. Ẹsọ ẹre mẹ. Ọmọ ni ma wu. Ọmọ ni ma wu. Te wa gualọ odẹ vbene uwa vbe ya rre hẹ na, ọ vbe kan ruẹn, ẹ gha nọ. Ẹmwata, ọmọ ni ma wu nian. Ọ ma wu. Ọ rre agbọn. Ọ rrọọ. Ikpọnmwẹ Osanobua. Mister Osawaru, irẹn dẹghe odẹ ra? Ẹ dẹghe. Ẹmwata. Iye mwẹ. A ma wu. Sikẹ mwẹ, sikẹ mwẹ. Wẹ vbo, owẹn ne ovbi. Iye mwẹ baba. Iye ẹre na khin. Iye mwẹ. Ha. Owa ẹre ni khin igho wẹn. Ọ ma wu. Owẹn emwi mwẹ. Ikpọnmwẹ Osanobua, mẹ ọ biẹ ọ, iye uẹ khin. I ọtuẹn larre. Owẹn larre sikẹ mwẹ. Eo, Mister Osawaru, te I khian wa mu owa na ya nọ ovbi mwẹ. I khian ghi wẹ anything, I vbe mwẹ ọmwa rhọkpa ne I khian khu mwẹ owa na rre. I ya nọ ovbi mwẹ. La wowo la biẹ ẹkhu imọto ne u mu camera nọ rre odaro imọto vba rre, ne u gi ima mu picture. Owẹn larre, a ma wu. Eo, wa larre. Eo. Uwẹ se. Viẹ ghẹ ghi ro emwi rhọkpa. Uwẹ se. U gha gbọn nian.